إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, сурат Бакъара, 215-гӀа аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а баьхкина, я тӀе а веана, цуьнга хоьтту: стенах сагӀа ло оха, и сагӀа хьанна ло оха аьлла. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттар дина: муьлхачу даьхнех ло оха сагӀа, юха и сагӀа хьанна ло оха аьлла. ТӀаккха Дала боху: يسألونك ماذا ينفقون. Хьоьга хоьтту, стенах шаьш нафакъа ло. قل, ахьа ала, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين. Аша шаьш сагӀа лучу хенахь, уггар хьалха аша сагӀа ло, шаьш луш долу сагӀа аша ло дена-нанна. Хьан гергарчу нахах уггар гергара дерг да-нана ду. Ден-ненал гергара цхьа а вац. Ден-нена цаьршинна меттиг муха ю хьуна аьлча, цаьршиннах хьокъалах хьо волуш вац, и шиъ дийна мел ду. Юха и шиъ дийна долчу хенахь а церан хьакъ ду хьуна тӀехь. Масала, и шиъ бусалба хиллехь а, цаьршинна диснехь, марха а кхобур ду ахь, цаьршинна тӀера сагӀа а лур ду ахь, цаьршинна тӀера хьаьж дийр ду ахь. Иштта цаьршинна декхарш далур ду ахь. Ден-ненара хьо долара волуш вац, хьо мел воккха хилчий, и шиъ мел къанделчий. أنت ومالك لأبيك аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо, хьан даьхни хьан ден ду аьлла. И цо маца аьлла хьуна аьлча, цхьаъ веана Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шен дас хьийзаво и шен даьхни тӀера хӀума хьаоьцуш аьлла. И шен да сацаве аьлла лууш, эцу маьӀнехь веана-кх. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أنت ومالك لأبيك баьхна, и гучара шена дӀаваллалц. Хьо, хьан даьхни хьан ден ду хьуна аьлла. Амма цо ца ло бакъо дена, цхьа шена луучу кепара, хьарам-хьанал ца къестош, цхьа хайра а доцуш шен доьзалхочун даьхни дайа, иштта бакъо яц цунна ерг. Амма шена шен дегӀана оьшучул яа, мала, тӀеюха, тӀаккха шена дарбанна, дуьненан хьашташ, эцу хӀуманна шен доьзалхочун даьхни схьаэца мегар ду дас, кӀентийгара пурба а доцуш. Амма хаьттича дика ду цо, цунна хаийтича дика ду, хӀунда аьлча шен стенга дахана, мича дахана схьаэцнарг мила ву, шена хаар атта хилархьама цу доьзалхочун. Вуьшта доьзалхо мел воккха хиларх, иза ден долара волуш вац, ненан хьокъах волуш вац. Вуьшта да-нана ша и шиъ цаьршинна юкъахь къастам бича, цаьршиннара улле мила ду аьлча, нана ю. Нана кхузза еза ю дел. ХӀунда аьлча, масала, нанас цхьа хӀума де бахь, дас и ма де бахь, ша и хӀумане хьаьжжина-м хир ду и цхьа шеко йоцуш. Делахь а вуьшта дуьненан хьесапехь аьлча, нанас бохург дан дезар ду. Цхьа оза, шозза а, кхузза а. Да кхузза лахара ву, нана кхузза лакхара ю шаьшшинна юкъахь. Амма нагахь санна и да-нана керста далахь, хӀетте а ву доьзалхо эцу шен ден-ненах хьажа везаш, дуьненан хьесапехь цаьршинна дола дан дезаш. И муха хуьлу? Цаьршинна яа-мала латтор ю цо, тӀеюха латтор ю цо, чохь Ӏа тхов латтор бу цо, цаьршинна велавелла, векхавелла бен вистхир вац, и тӀечовха йиш яц цуьнан цаьршинна, эцу кепара дарба а лелор ду цара. Дала кхечу хьанахь боху: «ولا تقل لهما أف». Ахь цаьршинна уффа ма алийла боху. И масала, хьайна цхьа хӀума кӀордийча, я цхьа ца дезча, кӀадвелча уффай олу-кх масала. Цундела Дала хьайн ден-нанна уффа ма алийла боху. И уф алар, иза цаьршинна Ӏазаб ду. Дас-нанас ден-нанна Ӏазаб динарг, иза жоьжахати чу воьдуш къа ду. И шиъ ден-нанна Ӏеса хилар мегар долуш дац. Ден-нанна даиман велавелла хила везаш ву, къежина хила везаш ву, хьо реза валахь а, вацахь а цаьршимма дуьйцург. Амма и шиъ галдаьллехь, ТӀе мохь ца хьоькхуш, и шиъ кӀорда а ца деш, цаьршинна оьгӀаз ца оьхуш, даиманна хаза куьцехь, кепехь, цаьршиннан дог догӀучу хенахь, цаьршиннан самукъа даьллачу хенахь меттиг лоьхуш, даиманна иштта дола дан дезаш ду цаьршинна. И шиъ керста далахь а, и шиъ дӀатарта йиш яц, динан мостагӀа и шиъ ца хилчхьана. Амма дин и шиъ мостагӀа хилахь а, тӀаккха и шиъ дӀатоттур ду хьан. Масала, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен да дӀататтарх тера и Ӏадда а витина, и дӀавахана. Дин мостагӀа и валахь а, дин дуьхьал болх беш, дин дуьхьал тӀом беш. Амма вуьшта и шиъ шаьшшинна дуьненан хьесапехь керста хилча, цаьршиннан дола дан деза, сий дан деза. Ден-ненан сий иштта и шиъ дӀадаьлча а деш ду, цаьршиннан дукха безаш хилла болу нахана тӀе а воьду хьо, масала, ден доттагӀа валахь хиллехь, ден доттагӀа волчу а воьду хьо хьайн ден сий деш. Цунна хьайн далахь совгӀат туш, хьан дас, масала, цуьнца дийцина хилла долу къамел деш, тӀаккха хьан дена цуьнца дезаш хилла долу хӀума цуьнца леладеш, иза ахь деш дерг хьайн ден сий ду. Иза кепара ден-нанна тӀера сагӀа а ло, и сагӀа цаьршинна дӀа а кхочу. Иштта дика доьзалхочо мел деш долу дика иза дӀакхочуш ду ден-нанна, цхьа а шеко йоцуш. Амма ден-нанна доӀа деш хила везаш ву, и шиъ далахь а, бусалба. Бусалба дацахь, ден-нанна доӀа деш дац, дан мегаш дац, я дича дӀакхочуш дац. Эцу кепара ден-нанна хуьлуш шафаӀат ду, нагахь санна цаьршинна доьзалхо гӀазотехь я вуьш шахӀидалла хилла дӀакхелхинехь а. Доцца аьлча, АллахӀ дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа, юха шозлагӀа хьо муьтӀахь хила везаш верг, хьан гергара дерг и шиъ да-нана ду. Цаьршиннан гергара хьан цхьа а вац. Цундела ахьа ден-нанна лойла и сагӀа, боху Дала. Хьан сагӀа дала деза, хьан доху сагӀа хоьттий аша, боху Дала. Дена а, нанна а лойла аша сагӀа, боху. И дена-нанна сагӀа далар, и цигахь ши мел бу. Нахана сагӀа далар цхьа мел бу, дена-нанна сагӀа далар ши мел бу. Эцу кепара хьайн гергарчунна сагӀа далар ши мел бу. Йишина, вешина, кӀантана, йоӀана, хӀусамнанна, девешин, ненайишин, дейишин, ненайишин, царна сагӀа далар ши мел бу, кхечунна сагӀа лучу хенахь цхьа мел бу, хьан гергара воцчунна. Цигахь ши мел хӀунда боху аьлча, дуьххьарлера мел ахь сагӀа даларна сагӀин мел бу, шолгӀаниг ахь гергарло цаьрца леладаран мел бу. ХӀунда аьлча гергарло иза дӀаяздина ду боху Ӏаршан кӀелахь. Хьо лелийначуьнца лелор ду ша, хьо хадийначуьнца хадор ду ша аьлла. Цундела гергарло хадо мегаш дац, и хадо мегаш ца хилар хӀокху аято гойтуш ду. Да, дена а, нанна а ло сагӀа аьлла. Вал акърабин, тӀаккха гергара болчу нахана а, боху Дала. Гергара нах уьш а ма-аллара, йиша, ваша ду, кӀант, йоӀ ду, тӀаккха дехой, ненахой, иштта кхидӀа а. Царна а лойла аша сагӀа, боху Дала. Вал ятама, юханехь бобершна а, нагахь санна уьш да дӀаваьллачул тӀаьхьа дас дитина хӀумма а дацахь, къе миска далахь, пекъарш балахь. Амма хуьлу цхьадолу бобер, и наггахь хуьлу, делахь хуьлу, шен дех дисина шот даьхни долуш, аьтто болуш. И бобер дац кхузахь дуьйцуш дерг. Цунна дан дезарг хьехар ду, доӀа ду, хьастар, и тайпа хӀума доху цунна. Масала, дас и муха хьостур дара. Амма ша вуьш дехаш далахь и бер, цунна и сагӀа ца делча а хӀумма дац, делахь дог хьостуш аьлла маьӀнехь ахь и луш дацахь. Вал масакин, мискачу нахана, миска стаг иза шен чохь долу хӀуманах ток ца хуьлуш волу стаг ву, масала, вуьззина яа яам яц цуьнан, яам ю цуьнан, амма вуьззина яа яц цуьнан. Я, масала, даиман цхьа худар дууш ву иза. ХӀунда аьлча дукха диъча моз къагӀло, цхьа кхин хӀума яа лаьара цунна, масала, кӀирнах цхьа Ӏуза диъна жижиг даа. Амма цуьнан и аьтто бац, даиман и худар ду цо. Я, масала, даиман дог кхехкадо цо. ТӀетухуш даьтта хуьлуш, ца хуьлуш. И дӀа миска стаг ву, мацалла леш вац иза, амма шен дог ток хуьлуш, кийра а буьсуш, яа яам яц цуьнан. Цунна а ло сагӀа, боху Дала. Вабни сабил, иштта некъахь висина волчунна а. Ибну сабил и мила ву хьуна аьлча, шен цхьанхьа воьдуш ву иза хӀокхара циге, цхьа шен нийят яц. Амма я ахча, даьхни чекхдаьллехь, я лачкъийна, я дайна, Муьлха бахьанехь цхьа бахьана хӀоьттина, некъахь висна-кх иза. Эцу стаганна закат догӀу, цу стаганна сагӀа догӀу, цунна сагӀа ло аша боху Дала. ХӀунда аьлча ахь эцу тайпа стаганна цхьа аьтто боьхна, хало тӀееана волу стаганна ахь гӀо дахь, Дала хьуна а гӀо дийр ду дуьнен чохь а, юха эхарт дийнахь. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь ахь бан безаш болу неӀ чӀогӀа хала бу, я хьан и сиха чекхбала там бу, я бахбала там бу хьуна. Амма дуьнен чохь ахьа цу стаганна некъахь висина волчу гӀо динехь, хало цунна тӀееана, Дала хьуна эхарт дийнахь хьала а гӀо дийр ду, я дуьнен чохь эхарт дийнахь гӀо дийр ду. Амма дуьнен чохь ца дахь, эхарт дийнахь хьала а гӀо дийр ду хьуна цо. Ша гергара наха уьш ша, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалбаьхна: «أمك وأباك وأختك وأخاك، ثم أدنى فأدنى». Дуьххьара хьан гергара верг иза нана ю, шозлагӀа хьан гергара верг иза да ву, юха хьан йиша ю, юха хьан ваша ву, юха иштта кхидӀа а. Масала, вешин бераш, йишин бераш, ненахой, дехой аьлла, иштта. «وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم». Амма муьлха аша дика дойла, шена и хууш ду шуна, боху Дала. Шена хаа ца хууш аша цхьа а дика ца до шуна. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Ахь цхьа дика динехь, хьуна эхарт дийнахь карор ду хьуна бохург ду. Хьан цхьа а хӀума довр долуш дац хьуна. Я атталла хьан дика цӀена нийят хиллехь, и дика дан. Амма хьан и дан кхочуш ца хиллехь, иза ша хьуна дӀаяздийр ду хьуна, боху Дала. Хьуна дан лууш хилла долу ша долу диканаш а, ахь дина долу диканаш а, цхьа а цхьаъ довр долуш дац хьуна. Ша хууш ву хьуна хьан мел долу дика, ахь мел дина долу дика, ша хууш ву хьуна. Ахь цхьа сом сагӀа деллехь, эхарт дийнахь 10 сом дӀаяздийр ду хьуна ша. Ахь 10 сом делча санна, 10 сом деллехь а, иштта кхидӀа а. Доцца аьлча, иттуза совнах а долуш. Дуьнен чохь а эцу кепара кхин алсам а дер ду хьан. Доцца аьлча, ахь цхьаллиг цхьа дика дийр ма дац, Далла и хууш бен, Дала хьуна эхартахь бекхам бийр болуш бен, цуьнца дика чӀагӀвар. Я дуьнен чохь, эхарт дийнахь бекхам бийр бу хьуна цо дика чӀагӀвар. Эхарт дийнахь хьала а охьа бекхам бийр бу цо хьуна. ХӀунда аьлча АллахӀ зуламе вац, нийсо еш ву, цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьуна цхьа дика дан дагадеанехь, амма хьан и дан аьтто ца хиллехь, хьуна Дала цхьа мел дӀаязбойту, амма хьан и дан дага а деана, юха ахь и динехь, 10 мел дӀаязбойту. Я кхин дукха а, шен комаьршаллица Дала. Эцу и аят а чекхдели вай. 216-гӀа аят. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Цу шу Дала тӀеяздина шуна латар. Кхузахь буьйцург тӀом бу, АллахӀан некъа тӀехь къахьегар. وهو كره لكم, амма шуна и ца деза. ХӀара аят маца деана хьуна аьлча, масала, Хьудайбехьа барт бечу хенахьа тӀом бийр бац аьлла. Асхьабашна лууш ца хилла и барт бан. Делахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и барт бина. ХӀунда аьлча цу хенахь асхьабаш дукха бара. Амма хан йиъна царна тӀом бан ца лууш, делахь Дала тӀе а биллина царна иза. Иза хӀунда дара хьуна аьлча, Далла дика ма хаийца, хьуна маца дика ду, маца дика дац, маца тӀом дика бу, маца и дика бац. Муьлхачу хенахь дика ду, муьлхачу хенахь дика дац, Далла дика хаьа. Цундела, масала, Дала цхьа хӀума де бахахь, я Дала цхьа хӀума ма де бахахь, хьуна иза Ӏаксехь ган там бу, масала, Дала де бохург хьуна гӀо хета там бу хьайн хьекъале хьаьжжина. Дала ма де бохург хьуна иза а гӀо хета там бу хьайн хьекъале хьаьжжина. Делахь хьайн хьекъал хьайгахь а дитий, Дала и де бахахь, я Дала и ма де бахахь, иза диканне бен дац. Цуьнан тӀаьхье дика ю. Цуьнан тӀаьхье гӀо хуьлийла а яц. Дала цхьа хӀума де бахахь, иза диканна бен дац, Дала цхьа хӀума ма де бахахь, иза а диканне бен дац. Цундела хьайн хьекъал хьайгахь а дитий, Дала бохучунна тӀехь чекхвала везаш ву хьо, нагахь санна хьо валахь, иман диллина дилла ма-деззара бусалба. Цундела Дала хӀун боху? وهو كره لكم. Ша тӀедиллина шуна и латар, шен некъа тӀехь къахьегар, амма шуна и ца деза. ХӀунда ца деза? Сино хьалаэзо, латто охьаэзо аьлла ду. Синна ца деза. ХӀунда аьлча тӀамехь хуьлуш дерг хӀун ду? КӀад ло, мац ло, хьаг ло, гӀел ло, хьацар долу, кхерам хуьлу, меже йоккху, кхалха а кхелха, даьхни дӀадолу, кхерало, ДоттагӀа дӀаволу, гергарниг дӀаволу, дуккха а хӀумаш ду цигахь. Ца дезаш долу хӀумаш ду. Ша тӀамехьа цхьаьллиг цхьа хаза хӀума да а дац, цхьана агӀор даьккхича. Цхьа хӀума доцург и хӀун ду? Цхьа а шеко а йоцуша, нагахь санна цигахь кхалхахьа, цуьнан нийят цӀена долуша, и хила ма везара хилахь, цхьа а шеко а йоцуша, и стаг декъала хир ву, цуьнгахь шахӀидал дарж хир ду, и аравала эхарт дийнахь цуьнга барт хоттур бац, и цуьнан са ялсаман дӀакхалхарчий ялсамани чохь хьозан хандерг чохь хир ду, я ялсаманан чиркхан чохь хир ду. Дууш, молуш, лелаш хир ду и цигахь шена ма тов. Цхьа а тоьхна доза а доцуш. Эхарт де кхаччалц шен дех схьадаллалц. Юха шен дех схьа ма диъина, и стаг ма вахара ялсамане гӀур ву, шен цхьа а къа а доцуш. Цул совнаха шен дехох, ненахох а 73 стаганна шафаӀат деш. И дика ду цунна. Цхьа а шеко йоцуш. Вуьшта кхидӀа долу хӀума шадерг а тӀамехьа ирча ду, цигахь хаза хӀума а дац. Цундела Дала боху: «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم». Хила талла шуна, шуна ца дезаш цхьа хӀума, амма цуьнан тӀаьхье дика йолуш. Иза вай хӀинца ма-аллара, дӀакхелхича и декъала хилар ду, и хила ма везара валахь. Цуьнан нийят, Ӏалашо цуьнан нийса хилча. Цунна цхьаъ и ду, шолгӀаниг хӀун ду? Цо Делан дош дӀахӀотто. Дуьххьара хутба дечу хенахь муха олу аьлча, «وجاهد في سبيل الله لتكون كلمة الله هي العليا» олу. Вуьйцуш верг цигахь элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къа хьегира АллахӀан некъахь, хӀунда хьегира цо къа? «لتكون كلمة الله هي العليا». АллахӀан дош хилийтархьама лекха, шел лекха цхьа а хӀума а доцуш. АллахӀан дош, иза лекха хила дезаш ду, шел лекха цхьа а хӀума а доцуш. Масала, хьуна керстанех кхеле ваха хӀунда ца мега, атталлах охьахаа, атталла ладогӀа цаьрга? Масала, керстанех кхеле хьуна ваха хӀунда ца мега, атталла охьа а хиъна? Цхьа а кхеле вахана а вац хьо, цхьаьнций хабарш дийца вахана а вац, цхьаьнций бехке ван вахана а вац. Кхеле вахана хьо цига, охьахиъна цара хӀун до хьажа? И хӀуманна а ваха мегаш дац хьуна. ХӀунда мегаш дац хьуна? «ولا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره». Хьо цаьрца охьа ма хоийла, боху Дала, цара кхин къамел даллалц. Хьашт доцуш къамел уьш деш мел бу. Аьлчи, керстанех кхелехьа дуьйцуш дерг хӀун ду? Керстанех ахкамаш ду, керстанех хьукмаш ду. Цо хӀун гойту? Делан дош охьатаӀийна цара, Делан дош дицдина цара, Делан дош доцуш шаьш и Делан дош лело дезаш доллушехьа, кхин дешнаш ду цара лелош дерш. Адамо юкъадаьккхина долу хьукум, адамо юкъадаьккхина долу ахкамаш, уьш леладеш бу уьш. Цундела мегаш дац царна юкъахь, аьлчи, Дала даийтина долу хьукум дӀа а даьккхина, и дицдина, шаьш кхин цхьа хьукум даьккхина, и хьукум дуьйцуш бу уьш. Цундела магош дац и. Цундела Дала эцу аятехь муха боху: «حتى يخوضوا في حديث غيره». Цара кхин къамел даллалц, кхин Ӏалашо церан хиллалц, цаьрца охьахаа ма Ӏелахь, боху Дала. Нагахь санна хьо Ӏай, «إنك إذا مثلهم», тӀаккха хьо царах цхьаъ ву хьуна, царах терра ву хьуна хьо, боху Дала. Цундела мегаш дац иза. ТӀаккха, аьлчи, Делан некъа тӀехь къахьегара Ӏалашо хӀун хила езаш ю? Делан дош хьалаайа. Бусалба стаг хила йиш йолуш дац, бусалба стаг хила йиш йолуш вац, Делан дош хьала ца ойуш йолу меттехь а, Делан дашан луьйш йолчу меттехь а, Делан дош охьатеӀош йолу меттехь а Ӏа, ваха а, цигахь хиъ Ӏа мегаш дац цунна. Нагахь санна и Ӏай, и къамел деш берш а, цигахь хӀумма а ца олуш, таппал Ӏаш волу хӀара а, ший а цхьатерра бу уьш. И дийца царах дукха ду, доцца аьлча, ният Делан дош хьалаайий, и дӀахӀоттий, и Ӏалашо йолуш бен хила йиш йолуш вац. Делан дош дӀахӀоттан дан Ӏалашо йолуш бен хила йиш йолуш вац бусалба стаг Делан некъа тӀехь волчу хенахь. Даиман массо а хенахь а. Дала боху: «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم». Хилла шуна, хила талла шуна цхьа хӀума шуна ца дезаш долуш, тӀаьхье дика йолуш. Уггар дика цуьнан тӀаьхье хӀун ю? Делан дош дӀахӀоттадар ду. Аьлчи, Делан дош ахь дӀахӀоттий, хьо тӀаккха Дала бохучу кепара Ӏий. Ӏар, вахар, ялаяр, яхийтар, йохкар, эцар. Кхидолу дуьненан массо а хӀума а Дала бохучу кепара до ахь. Иза хьуна дика ду. Цигахь хӀун гойту? Нийсо бен хир яц цигахь. Хьуна герга а нийсо йийр ю, нахана герга а нийсо йийр ю, зулам дӀадер ду цигара. Амма Делан дош доцуш кхин дешнаш хуьлий цигахь, Делан хьукам доцуш кхин хьукам дуй цигахь? Цигахь дерг шадерриге зулам ду, цхьаллиг цхьа нийса хӀума доцуш. Делан хьукам доцуш кхин хьукам долуш йолу меттехь нийсо хуьлийла яц, хила йиш яц. ТӀаккха Делан нийсо а юха кхин цхьа нийсо а хуьлура. ХӀунда аьлча АллахӀ бен кхин Дела вуй? Вац. ТӀаккха АллахӀе бен кхин нийсо яц. Иштта ду цуьнан маьӀна. АллахӀ бен кхин Дела вуй? Вац. Ткъа АллахӀан бен кхин хьукам хуьлийла яц. Амма АллахӀ ву бохуш, амма хьукам кхиниг лелош верг, иза хилпало лелош ву. Цуьнгахь дерг уггар лахарниг доккха мунапикъалла ду. ХӀунда аьлча хӀокхахь АллахӀ цхьаъ ву, амма хьукам кхиниг леладо. И стаг бусалба хила йиш йолуш вац, цо мел чӀогӀа а ша ву баха а. «وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم». Амма цхьа хӀума хила тарло, амма цхьа хӀума хила тарло шуна дезаш. «وهو شر لكم», амма шуна и хилар гӀо долуш. Масала, хьуна паргӀатчохь Ӏа лаьа, хьайн доьзалций йовхачехь, лазош воцуш, хьаглуш воцуш, мацлуш воцуш, аккха кхерам боцуш, хьан цара ца долуш, хӀора дийнахь лийча а луьйдуш, хӀора дийнахь хьайна езарг яа а юуш, бовхачу меттахь, хьайна луъург гагуш, хьайна безаш, оьшуш берш уллехь болуш. Иштта Ӏа лаьа хьуна. «وهو شر لكم», амма и шуна гӀо хила там бу боху. ХӀунда? Сийсазалла тӀейогӀур ю хьуна боху. «واتخذتم بأذناب البقرة», масала, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бежнаший цӀогарчий хьан а лаьцна шу Ӏахь, «فانتظروا الساعة», хьесалаш тӀаккха шу эхарт дийне боху. Цигахь дерг хӀун ду? Сийсазалла ю тӀееъча. Масала, эхарт де тӀедеъча, шадерг и чекхдолу. Цигахь сийсазалла тӀейогӀу. Нагахь санна, и Делан дош Ӏаддитча, сийсазалла тӀейогӀу. Аьлча, масала, хьуна дика хета паргӀат чохь Ӏар. Амма хьуна тӀейогӀуш ерг сийсазалла ю. Ахь къа ца хьегна, Делан дош дӀахӀотто гӀерташ, масала. Иштта Ӏумарс муха аьлла, Дела реза хуьлийла цунна: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай къам ду АллахӀа сий дина исламаца. Амма вай исламца доцуш кхечуьнца вай сий хьалаайа гӀерти, «أذلنا الله», АллахӀа вай сий дойур ду аьлла цо. Цундела АллахӀан дашица бен, цуьнан динца бен, цуьнан жайнаца бен, цуьнан хьукмаца бен адамийн сий хуьлуш дац. Цундела эцу кепара, масала, хьуна цхьа зулам дина, хьуна нагахь санна АллахӀан доцуш кхин хьукам дацахь ваха, хьайна дина долу зулам дӀадерзо, кхечу хьукме ма гӀойла хьо. Хьо цига вахара, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш хьуна тӀе сийсазалла йогӀур ю. Шеко йоцуш. Дуьнен чохь йогӀур ю хьуна, эхарт тӀе кхаччалц ца Ӏаш. ХӀунда йогӀур ю хьуна аьлча, цӀа далахь а, Дала керстаналла де бохуш долу тӀагӀуте ваха хьо, дуьненан хӀума бахьанехь. Иза гуттар а галдаьлла хӀума ду. Амма хьо цига ца воьдуш, Далла тӀе а тевжина, Дала хьайна хьарам дина хилар тӀе а лаьцна, хьо цигахь чекхвалахь, хьан дайнарг дарий, Ар-Раззакъ ма вайца иза, Ал-ГӀани ма вайца иза, ризкъ луш верг, вехаш верг, Ал-Къави, ницкъ берг. Цо хьан дайначул кхин иттуза, кхин иттуза, ахь шен дуьхьа и дар бахьана долуша, аьттонаш бийр бу хьан. Амма нагахь санна хьо цига яхахь, хьуна гергахь хьоьгара хьадаьккхинарг схьадала там бу, я кхин иттуза алсам дала там бу, амма хьан сий дойур ду. Нехан дегнаш чуьра а вужур ву хьо, юха кхечанхьа кхин цхьа зе хилла, ахь хӀокхура хьаэцнарг догу дӀахьажо дезар ду хьан цхьа. Йомеш лето везар ву хьо, иша кхин летийна ца волуш, кхин беркат ца хуьлуш чекхдер ду хьан. Хьайн кара хӀума диъчий, и тоьуш дац хьуна, хьан кара деана долу хӀуманах беркат хила дезаш ду хьуна. Хийла жима хӀума кара догӀу, цуьнах шорта беркат хуьлуш. Хийла дуккха а хӀума кара догӀу, цуьнах беркат ца хуьлуш. Цундела хьуна карадеана долу хӀуманна дуьххьарлера Ӏалашо цу хӀуманах беркат хилар ду. Ткъа и беркат маца хир ду хьуна, цкъа делахь а Дала бохучу кепара карадеана хьуна иза, шозлагӀа делахь а цхьаллиг цхьаъ воьлхуш вац хьуна и карадана, аьлча цхьанне зулам ца дина ахь. КхоалгӀа делахь а Дала бохуш долу хьакъ цу тӀера дӀалуш ву хьо. Хьо иштта хилахь а, хьуна эшам хир бац дуьненахь я эхарт дийнахь. Амма хьо иштта ца хилахь а, дуьненахь, эхарт дийнахь сий дӀа а довр ду, цхьа а шеко йоцуш. Цундела цхьа хӀума хила тарло шуна дезаш, амма цуьнан тӀаьхье гӀо йолуш, цхьа хӀума хила тарло шуна ца дезаш, цуьнан тӀаьхье дика йолуш. Цундела шайга бохург де, шайна хетарш ца дуьйцуш. «والله يعلم», АллахӀана хаьа шуна дика хӀун ду, дика хӀун дац. «وأنتم لا تعلمون», амма шуна ца хаьа шайна дика хӀун ду, шайна дика хӀун дац. «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Шуна делла ма дац Ӏилма цхьа жиммалле бен. Аьлча шайна хаийтинарг бен ца хаьа шуна. Ал-Ӏалим иза АллахӀ ву. АллахӀан Ӏилма доза доцуш шорта ду, шуьйра ду. АллахӀа кхоьллина ду вай шадерриге. Цунна хаьа вайна дика хӀун ду, гӀо хӀун ду, хӀун дича хӀун хир ду, хӀун дича хӀун хир дац, я хӀун ца дича хӀун хир ду. Цуьнгахь шадолу Ӏилма ду. Цуьнан Ӏилма, Дала ма-аллара, шен Ӏилма кху дуьнен тӀехь долу шадолу диччех къоламаш хилча, кху дуьнен чохь долу шадолу хих шекъа хилча, юха цу къоламаш и шекъа яздича, и ший и чекхдер ма дара, и къоламаш, и шекъий шен дешнаш чекх ца долуш, боху Дала. Аьлча Делан Ӏилма доза доцуш шуьйра ду. Цо хӀун гойту? Дала вайна хаийтинарг бен ца хаьа вайна. Вайна дика хӀун ду ца хаьа вайна, вайна гӀо хӀун ду ца хаьа вайна. Хийла ойла а йоцуш къакъоле хӀума до вай. ХӀума долуьйту вай. Я цхьаъ дагӀаьлча кхин нисло вай. Я дог ца дохуш ца до вай. Вайна дика дуй хуушехь а хийла дог ца дохуш хӀума Ӏаддуьту вай. Цундела Далла хаий хууш, вайна ца хаий ца хууш. Масала, Дала цхьа хӀума де бахьа, и хӀума де, я Дала цхьа хӀума дита бахьа, и хӀума дита. Хьайн ойланаш цигахь ца юьйцуш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من مات ولم يغز ولم يحدث نفسه بالغزوة مات ميتة جاهلية». Мила валахь велларг я кхелхинарг, гӀазотехь хилла а воцуш, я и дийр ду аьлла шен дегӀан дагахь а доцуш, шен син шен дагахь а доцуш, иза вала ма велла жехӀилаллехь волуш. Кхечанхьа «مات على شعبة من النفاق», нифакъаллехь цхьа дакъа долуш аьлла а ду. Муслимс далийна хьадис ду иза. Цундела бусалба стаг даиманна лууш хила везаш ву, къахьоьгуш хила везаш ву Делан дуьхьа, Делан дош дӀахӀотто. И ниет цуьнан даг чуьра дӀадалахь, цунна шен даг чохь шеко хила еза, ша бусалба ву те я вац те аьлла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.